Tama saata o la tarquint odistus, jonca tule cosca en culman. Nenan quoli à Jésus aux oiti anel, et à 20-18% Christitis tanesista pas et vasine. Ce, mita an paljasti anel tevasta giani kiajan us contakana olvasta totudesta, ova azuata, joata et todenacuisesti ole cosca en enculu. Kuneka lopu, oletko varma, et asinu toadtan. Onko et la massazitala et kela jotin, mika et iole wakin jumalan kansa? Oletko 18 prosentin jukosa vemuiden jukosa? Vasto voa olata satarinasa, sia se toimi varoituxena jokezel uskoval. Eiole satuma, et aramatu sano, et ateye, joka vielamahan, on kapea, koska teye jumalan luo on vie la capé en pi cuinus comme can. Jo salua pelastua, comment toi amen nimesi jia copain kisi quand sarukuxena, eta jumala muistesi jia sio julisi sinuanena vimesina pevina. Nimeni on Louise, jia ili kaden vuosi kimnen à Jean Palvelin la etisarnajana assembly of godissa, quand salisesa nevostosa, jonka jure ovauscosa jia ulotuludessa. Tioni veminu un pari idis valtoja mexicon pelisien quilin, missa jaouin evankelumia ki asti. Uscoin olvani uscolinen palvlija, joka ei koska empoike a jumalan polulta ou elamani osuatu anan kutsustan. Kasvoin pienessa oayo kilasa, josa kirko oli itesumsidan. Sunintesarna, qu'esquivicon ramatin tukistolugi a kesaeratis movasivan urutani. Otin Christuxen vastan 12 ovosiana j a 20 ovosiana join nuorizorimia sidameni palaesani sielujan polesta. Laetistioni alqua colmequimpisona, jia otin cutsin vastan inocasti. Mexicosa sarnazin imis juqua itinacatoastan siogien ala et dancas vonsa inokena toavoa. Otin racontama en kuluja, ruokien alkesia lapsia jia ruqualin pereden kansa muronvisa codessa ojokenan matkat intui askelelta la emaxi jumala, uroxoni antomuxesta. Olin varma, eta tekoni mielitiva anta, elamani et jasta anantatoan. Silti siva la sisimasasi levati gênant le votomus. Palvulustani uolimata podin usin, onko sidameni todela jumalan toiveden mukena. Oliko uskoni utapudasta kumuscoin, vegeke minuta jotin olelesta. Kizini viipir cuisco, joncation saint-sivien palvolution kirin keskela. Pevani oliva pitkia, taina sarnoja, matkustamista jiasunitulua. Ketin vatimatomia va ateta, valtin malisia eriotekijoitaji atutkin ramatu apevitin. Muta le votomus casvoa au varjo, gota en osanunimeta. Sanoin itselni, eta se olivasimista, en epelista, jiapenoin était en pain luotain, eta teoxoniri itesiva. Elocusa 2024 palazin ou vutavalta la etismat calta tijuanasa. Cumuus, vakijuko jialoputomat arpit oliva tijantane minu. Sinaïona ixin asunosani upumumus valtasi minu. Istuin sovalani ruquoyen voima, kunteravaki puiskir intaani. Nakeni amarti, uon piori jialu kazin pimetine. Luulin, eta se oli inta oetken le poatiostani mutasidameni oli pisatini. Keoni et Deline, lasnaolo nousiésien, voimaka jia satelva, kutsuan nimeani. Louise, se sanoa o seka lampea eta kaskeva. Tinsin itseni kootetuxi, en ena alliancitomana. Valoamo ilmesti Jésus, kirkodessa en eretimateun, anan viitansa et cui, anan silmansa la vistava mutasilti istavalinen. An tartui kateni, jia me kulkim maan tuo la puolen olvan valtacunan la picoti totuuta, gota en oluvalmi kotaman. Odotin nousvani kotite vasta ovuosien palveluxessa varma tei cunian. Sensijan voima veti minua à l'aspin pimedampax intigion lapi. Ilma mutui raskaxi, jiasiina oliriquin jialaon aju, joka pistique kojani. Udo puxiva, tuscan kuoro kaikui nakimatomista senista ojo kenan itkiti caricielulni. Pime oli et lava, penan minua vasten queen et lava carolina. Liquide valkiva à la jialoava rosoisia varjoja, jotka kiemurtoliva queen cusatu pedo. Lasque duin poltetin kiven paal, maepatazenan, satelan lampea, joka polti olmuxoni. Tama e iolu teva oseoli elveti,
Jiawavaluiski minuin it avant selkeden. Olympe alvelu jumala vuosi kimonia, sarnanu anans anaansa, jodatanu sieluja uskun mixi olinta alatasaki dutus pekasa? Udo kaswava, salimate nepatoivon itku, joka ravistli luola. Sidameni, veka et iena afazinan, tinsi panikia. Amenixoni peno oli ilivoamenan. Jésus il mesti virelni, anan lasna olonsa oli jirka vasta kotaka oxel. Anan viitansa equi valola, joka tionsi pimedanta kezin, muta anan kasvonsa oliva ankara, anan silmansa oliva taina vanurskota. Anei punu, muta anan katsinsa la visticieluni paljasta intotuxia, joata en olukoska en kodanu. Sesoin anan et descend paljastunena opalvelus vuode oliva itaki a pienia anan lasna olosaan. Louise, ansanoa, anan anansa olivaka, muta voimaka, katso jia katso. Edesani il mesti il massa ecuva numéro, 18%. Tama on se osa christitijanesia, jotka pelastuva, ansanoa. Numéro palasi mieleni sen merkiti on epazelva, mutaki staton. Olin sarnanu pelastusta, opetanu armoa, mutatasa olitotuus, joka murskazi imarixoni. Udo impariani vavistuiva, ika en queen sielu olisiva estine las naoloni vedan uconsa en main et pavarni de mutei. Jésus viitasi, jiapime et rotui paljasta odotavacolit. Sielu se quatuiva cuopan la picultavina, sidotuna ketjuia, jotka equiva et papiasta tulesta. Nenan, jola oli ristiko la coru od joka enigrecte palarinta ansa vasten litki, kun demoni pilkasiva anta. Anan usconsa keran anan il pétansa oli enigrecte anan pi nansa, colacoru oli ketjutanu anelikeen. Toisan casivartin tatuatur ramatin geo se pulsi miodosta incalé, jotka sitoava anta. Demoni licuiva et dans kescudessa en groteskena il tinela iolagi asilmia quin colvia iosta. Ixi tartui sieluin, sen kine uposiva anan liansa. Sina luoti symboléen, ceci isi, jia sena aninoroa. Sielin udoiti va muyen katumuxen symphonia. Kulgin kuopan lapi, jokenan askel raska ampi quin edelinen. Ilma oli paxua, lao amisan a jutuke duti estini. Mi, jola oli rukuche miranekoru, ni ki emien palaesa jokenan ava. Anan usconsa oli olu ulospin, eziti, et iantotuminan, jia enigrecte an maxoainan. Liquide poviva corcamal valestan eneman sielujao et dancas vonsa kiertiva tuscasta. Nurinenan, jonka yuxian koristava jalokiviklipsi, usi jalokivien sulaesagi apolti anan panakansa. Anan konotansa enan idolian oli enigrecte anan rangestuxansa, demoni notiva anan kidutuxestaan. Nain anessa oman et la mani omia compromisejani, veka en uskaltanut vielanimetaniita. Jésus kulki virelani, anan valonsa siojana pimeta vastan. Anan il Jésus utansa oli kutsunada, imarta, kodata totius. Kuopa venil oputomasti, tulen jia et patoivon labyrinthi jokenan sielu varoitusi ita, mita siela oli takana. Kaipazin kiziamixi, muta anan lasna olonsa vatiminu acuin telemaan, en plumaan. Demonien noru vavistui, et dankinansa rapiva kivea. Ixi kaanti minuin, sen silma kapeniva. Sina sarnazit, muta elatke, se harati wiitava site, joka toasti vuosia kestamani le votomuden. Kuopan kout penotuiva la emaxi, udo elitama tomana yekeksena. Ninezan vatima tomasa mekosa, enigrecte revitina jia palavana anan urskotansa oli ilpedan namio. Anan utonsa iti va muyen, muistutuxena siita, eta ulquanen usko e iri itani. Jésuxen valo jodati minua été en pain kotitotuuta, gota en olu valmi kotaman. Camio sirti, pime sivne, muta anan lasna olonsa pisi. Tiezin, eta tama oli vasta alcua valadisi ita, mika odoti exineta. Jésuxen kats canusti minua été en pain jialupasi vastoxia tulesa. Kuopan pime viipi, senudo kecuiva corvisani, kun Jesus jodati minu il jesampa antilan. Ilma kirkastui quanta en eco acuto dantuoxua, muta anancas vonsa pisiva en carina,
anan silmansa la vistiva sielini. An pui, anansa oliva kajiataina totuuta, sinin tekosi oliva monet, Louise, mutasidamesi ei olutezin minin. Anansa osuiva sival paljasta un totuudan, jonka olin salanu jopa itseltani. Olin sarnanu, palvelu, uranu, mutasidameni oli arantunu jiajoutunu yenovaresien compromisséen. Jésus viitasi, jianaki avotui, jia se oswati et la mani anan silmiansa kota. Jokenan etki oli peli, joka paljasta putini. Sina koristli keosi mielitaxesima ilma, ansanwa, anan savinsa vanka muta istavalinen. Visio oswati, eta valitsin va teta, jotka serasiva motia, en vatimatomuta aen ivaxinta multa. Veka mekoni eva olit skanda alisia, ne ejastiva sidanta, joka jata trandeja, et ipiita. Edesani ilmestiva ramatin sana, et que tieda, et arumin ovapian en templeta. G1. Corinthilésil 6h19 et cuit, sen merkiti oli selva orumini oli jumalan, et iminin puke axoni uomiota. Piene valintani tuca pusro, tilica tuivi oliva askelin paasa anan kutsustan putotine. Jésus jatquoa, anan anansa olivaka opa, monnaie et lava compromississa jata en uomiota minin sanani sadaxonima ailman ivaccinant. Naki sirti mui nesille, aidant et lamansa oli yenovarestan saintien cuvacudo. Nuri eti, jonka meki oli uolelinen, vieti tintikosia vimestelaxéen ulkonakea angi alemin lioma la rukuxen anan konotestan tuli anan idolinsa, est jumalal. Eras toinan nenan, pastorin vemo, luoti jumalan antexiantun waketaxin et motlinsa au juruja, kateta, teravakielta. An katuik et viesti, oletan, eta armo petesiane. Jésuxen sana oliva selva, et kaitava varin mina armoanigia et lavani incuin aluava, eva nincuin mina kasken. Anan jarkimaton sidamansa joti anekuopaan. Naisa oli kirkonjotaja, jonka sarna oliva kiotetuja mutatigia ovalite sans viesteja, jotka mieliomin rowativa cuin erativa. Ce, mika anta odotisen takana, oli jalin ixi varoatu compromissin inasta. Tuomitu anvalti kovia totuxia jia pelkasi luka amista, jia anan sera quintansa ajotuilo dutuxen tuditamana. Jésus sanoi, et etsiva opetuxia, jotka cutitelva et dancorvian, eva totuuta, joka pelasta. Anan compromissinsa imanti anan valonsa. Il peoli toinan ketju, joka citoanesia, jotka usquava, eta edan usconsateki e ista parampia. Laetisarnaja, jonka ramatuoli ena avoin, tuomitsi toiseilja, sidamansa turvenu angelisesta ilimielissidesta. Jésuxen kats olivakava, il pes okeze et danakman, eta et arvitsova minua. Anantionsa, kutan minin, et variitanit. Naki pimeni jiapaljastinesia, jotka omaxuiva la eziden enan avioliitoa, et dans sidamansa jatavan intoinoa plutôt dans une. Murin enan, jonka sormu symboloa uscoa, jati womuimata jumalan sui tellement jia uscoa, et tarako waketi anan valintansa. Jésuxen a anioli raska, et sastutiva luomanit en plein jia valitsiva à l'inculiesu den sijan. Jokenan saintioli lanka, joka kutoa compromissin kuvakudoxen. Visio oswati, etanese postesiva sosialize sa mediasa, et dans valocuvansa curatoitin sadaxin tikaixiagia et dans usconsa uomion tostana. Toise serasiva vecutagia copioaden et dans tailetan, et dans elamansa ajotui jumalantielta, et dans sidamansa jacotui jiajoti cuopaan. Jésuxen sana kekuiva, 20-18% Christitista nesista et la tesin antotunena minul. Numéro loasti jaline, jirkan muistutuxona capeasta polusta. Palveluxoni jiasarnoxoni oli olu ulquasta, mutasidameni oli orjunu jaaninama elman vetun. Visio sirti kirquain, jotka oliva taina virsial olavia, muta itselin elavianesia. Eketiva risteja jialenasiva pia kirjoatuxia, muta edan elamansa et jastolima ilma, et Christusta. Jésuxen a anioli kirelinen, et saint-sidamia, jotka rakastava minua ili keken, antekoja, jotka petava compromissin. Ilma mutui raska amaxi, kuopan udo oliva veketa mutalasna.
Naoman et Lamani Udeline, Vatimatoma Mekoni, Jodka Valitien Keuja Vartan, Saarnani, Jodka on Motoaltu Aplodexi. Jokenan Valinta, Vekakin Pieni, Oli Rakantanu Murin Miningia Jumalan Valille. Sidameni Sarki, Totuus Oli Kiistaton. Jésuxen Katz Pemeni, Anan Katansa le Pasi Olkapa Alani, Sina Voisilti Valitaminu, Ansanoa, Anansa Lupasi Armon. Naki Etui, Muta Anan Sanojansa Peno Seli, Kanustaen Minu Akoti Totuuta, Joka Minin Oli Kanetava. Tiu était en pain Oli Selva, Muta Inta Oli Suri. Toiser Neze Elvetissa. Valo Imni, Jia Kuopan Pime Petit Meda Jaline, Senriquin Jia Laoamizan à Juil Massa Oli Paxu. Jésus Jodati Minu Valtava en Kamioun, Jonka Sena Oliva Rosoise Jia Gota Valésil Yekeja, Jodka Etiva Groteskeja Varjoja. Udo Tetiva Tilan Valintojan Sacitomien Sielujan Salimatonitku. Anvi Tazi Vakavala Anela, Katsonesia, Jodka Kaantiva Poito Tudestani. Mavapizi, Lampe Narasti Olmuxoni. Kun Siriim Sivemal, Il Mesti Juko Sieluja, Joie dans Miodo Oliva Lapiculta Viagia Ketjutetuja Kivin Ekuvia Citeya. Demoni Imparoiva Ita Eta Inkivia, Jodka Osuiva et dans Rumiziensa, Jia Jokenan Osuma et Ratitus Kan Utoja. Jésus Sanoa, Nama Palvoava Itsin Teden Konotestan et Pajumalan. Nenan, Jonka Kasvo Oliva Keran Viretomia, Itki, Kun Kive Mustoliva Anan Lapicultava Yohan. Anan et Lamansa Valati et Desani, An Vietit Intikosia Ulkonakensa Parissa, Tavoitelante et Delici Itaji Alemaliomala Jumalan Kutsin. Anan Pelinsa Oliolu Anan Altarinsa, Anan Sidamansa Oli Omistotunuit Céline, et I Christuxel. Enigrecte Anan Konotansa Oli Kiru, Anan Pinansa Ikuinen. Toinan Rimanouzi Ezien, et dans Kedjunsa Sikiva et Papiasta Valesta. Nama Neze Oliva Jotanit Muita Aran Sosia Elisan Median Kota, Jia et Danviestinsa et Distivatura Resulta Jia Marimalizia Suintoxia. Nyuri Vekutaja, Jonka Valokuva Keran Juliva, Uzi Kuvien Palaesa, Jokenan Kuinava. Anan sera agensa, Jodka Ova Enigrecte Kuopasa, Kirosiva Anan Imean, Jia Anan Lenostansa Tatuani Kalitsiva et Dalikean. Jésuxen a Anioli Vaka, et Ketiva Vecutus Valtaansa Vetaxin Sieluja Minusta. Naki Oswati Joga Opetavan Nezan, Jonka Luoka Sequativa Uscon Misti Kan Jia Jodativa Opileta Varien Jumalien Luo. Anan Roalinani Minsa, Equanan Anan Tavara Merquinsa, Oli Enigrecte Irvisti Oval. Demoni Pilkasiva Anta, Kine Repiva Anan Sieluan. Mieuemin Nanesia, Jodka Ilkasiva Jumalan Nezeden Sunitelment. Vemo, Jonka Sormu et Kuin Merki, Uzi Kedjugen Sito Essa Ane de Monin Kean. Anoli Humanu Miestan et Ivoa Mastava en Ilpedestagia Ilani Jumalan Jargestixen. Anan Kapinansa, Keran Anan Kerskumisansa, Oli Enigrecte Anan Rangestuxansa. Naki Mutui Jia Paljasti Edin, Joka Piti Ura Apereta Tarke Ampana, Jia Anan Sidamansa Oli Kilma Jumalan Kutsul. Anan Lapsansa, Enigrecte et Cuisina, Va Elsiva Kuopasa, et dans Itkinsa Kekuva Anan Itkinsa. Jésus Sanoa, et Valitsiva Maelmantien Minin Tienisijan Jia Jotiva Perensa Turmioun. Anan Karsimixansa Oli Anan Valintojansa Peli. Liquide Poiva Korkamal Jia Valesva Eneman Sieluja, Joastajo Kezesa Oli Compromissi. Nenan, Jola Oli Ristiko la Koru, Nyekazi Jiasen Metali Polti Anan Rintaansa. Anoli Ketanisita Ilpeana, Muta Anan et Lamansa Juoru, Kate, Antexiantamatomus Opeti Anan Usconsa. Demoni no Roivagia Edan Anansa Oli Rekeasit Oscuro. Toinan Sielu, Kirkon Jotaja, Itki, Kunanan Ramatinsa Palois, Jiasen Sivu Kalitsiva Anemaan. Anan Sarnansa Oliva Olit Konopuesia, Muta Anan Sidamansa Oli Ilpeagia Piti Muita Vaesemixi. Jésuxen Sana Oliva Selva, et Vativa Nimeani, Muta et dans Sidamansa Oliva Kokana Minusta. Anan Karsimixansa Oli Ikuista, Anan Teuitan, Tuka. Kuopa Venil Oputomasti, Tulen Jia et Patoivon Labyrinthi. Nyuri Nenan, Jonka Meko Oli Equana Antilika,
usi palaesan paljasta anan sielinsa alastomuden. Anoli jadanu motia, et ipiita, anan sidamansa olija etu jumalangiama elman kesken. Anan uton saiti va muyen katumuxen symphonia. Demoni liquiva camion la pique insciensati puessa muste mesesta veresta. Ixi les matins sieluxi, jola olisi dentatuinti, jonca linja si kivagia kalitsi anekivin. Anoli elani romancille, et i Christuxel anan into imonsa uma jumalans unitelma. Demonin noru kaikui jiaja aditi sieluni. Naoman et la maninessa nesissar vatima Thomas vatini, jotka valitien ilistista vartan, saarnani, jotka olimo toiltu ivaxinta vartan. Jokenan sielu oli varoatu, et donc usoxansa et jastelé omia compromise jani. Jésuxen lasnaolo vavisti minua, anan valonsa opasti pime dans la pie. Ani kumu, muta anan katsin sake otiminu anakman. Kamio siki pauta, nima oli taina tukajia utoa. Nenan, jola oli ki ikistatuinti, sensi veriki, ni kiti mustin palaesagi asitoi ane demonin quincien. Anan usconsa oli olu ulquasta onetelma, et iantotumista. Sidameni sarki tunista esani o maputini anessa. Liquide valki ivagia loava grotesqueja varjoja senille. Sielu, jola oli rusus statuinti anan konotansa, keran anan ilpetansa itkitera ledista vota esa verta, jiajo kenan pudoti avant. Anan elamansa oli olu elua, et i jumalan cunia. Demoni pilkasiva anta, et dans anansa oli elitamatonta pilka. Jésus jodati minu était en pain, kuopan kout la estiva. Sirtima oli raska, camion pimet akertui minuin. Jokezan sielin piina oli kutsu tutkia oma acidantani, nada usconi totius. Anan valonsa opasti minuagi alupasi vastoxia tulesa. Missa 18% tulé olmaan. Kuopan kout a josiva kuin kokenan penagenan, ententiansa valtacunal, joka kilpe se estezesa, satelvasa, toisesa maelmasa. Ilma oli pudastagia elava, tuoxunut kukivien kukien tuoxusta, gota e iloidiman paalta. Roa asetui ilni kuin la main peto, joka el poticielu tuvarascota. Vierelani sezoi Jesus, anan viitansa otiva jumalalizesta loastosta, anan lasna olonsa parentava. Poissa olivatus can udogia et patoivon varjo, et dantilalin avotui anke asalpa avaniiti, joka ulotui leveaxi cultezan taivanala. Ruo qui malteli kuin amucastin sutlema, jiasen la piculki cristalinkirka puro kuin risti. Jesus kooti varovasti katansa jiasanoa, katso, neze, jotka valitsiva minu kokos idamestan. Naun sivantiesan anesia sezovan iljaniitia, et dankas vonsa et cuivanoiri destagia cunuatuxesta. Eia eiolu koruja, et ienoja va ateta, jiasilti et dankonotansa oli sanoa cuva amaton, loasti sisalta kuin tatien valo. Et dankatsinsa et vaolit ki nitineitseansa va en coquézéen, majestétiséen valtestuméen, joka sateli palvonta jiarakota. Et dans sielinsa oli puetu valoun, turamesus jia ilpe eva koskenit. Xinenan, joka oli pu que tu nuix incertézéen pelava pucuin, polvistui rucuxine, katansa kootetuina, assentonsa antotui. Maan paala aneoli ilati vananekezena, jia antapilkatien anan vatimatomu destan culturissa, joka ilisti provocativista. Mutata ala, iquisudessa, an sezoi jumalan valtestuimen vieressa, anan uscolisutansa cultaquin satelvampi. Jesus quiscasi, an rakasti minu aili keken, anan sidamansa olimina. Naki avasi minu lanan et lamansa kuin kirjan sivuja. Anoli palvelu ilja opetanu lapsia pelisissa piaculuissa, ruokinut nalkesia, vieraiesa en uno detujan luona. Mikaen camra et iolu talentanu anan uroxian, Mikaen etame et iolu korotanu anan imean. Mutat eva olinani ane. Anan palkionsa olisuri wei tunustuxen voxi, va en sidamen, joka kumarsi totovesutea. Siten libesti toan en enan, anan katansa. Carke agiatin kenen viosikimenien palvoluxesta, anan kas vonsalena va viosien uroxia jiarakota. Anoli kas va tanu visi lasta eran pelosa,
ruquoyu tuscan cotagia antanu antexi eneman quin cuca ancosca antiesi. Anan et la mansa oli pilotetus uosionosuatuxilta, muta jumalatin sisentezin. Jésus sanois, an cantois paljon et delma salassa, jiamina katselin joka etki. Niiti la junil oputomasti, taina anan caltesian nesia maelmal tint matomia, muta taivan silmisa arvoketa. Edanjukosan sezwa opetaja, luokaonesaan, joka oli equanaan laetiscanta, anoli elasti muta rokeasti kilvani evankelumin siemoni agnorin sidamin uolimata anta suvetsematomaxi kutsuneden ikatovreden pilcasta. Enigrecte aneiolu coristeltu muodia va en uscola. Jésuxen a ani kaikui ilmasa lenatan psalmia 139, 14, mina ilistan sinua, sia olen pelotavagia imelinen. Sana les juiva valosa, elosa voimala. Naman eze oliva au maxunit jumalan entamant identité tinsaillement apeatai compromisseja. Edan elamansa oliolu idasta, pevitesta urosta occulturi ilcasi, mutat eva cunuaticita. Anan etinsa ilmesti, anan sielinsa equi ilgesesta voimasta. Anoli vietani elamansa polvillan ruquoyen lasten polesta, jotka oliva exinitus costa. Anan kinenlensa, joata maailma e inani, oliva jumalan arvosa. Enigrecte anan palcansa oliilo, anan perintonsa, iquinen. Jésus sanois, anei antanu perixi, anan racotansa et jastiminin. Ninsera anuatajan, anan univorminsa corvatin enigrecte valoisia vateia. Maan paala anoli palvelus ereta elasti, ruquoyu ilja seralanquetaviagi apitani quolvesten casista. Mone pilcasiva anan rucuxian, mutatasa anan usconsaluasti kirka amin quin mika en la quetitelinen palquinto. Anan uroxestan oli tulu anan cruninsa. Jésus ca anti poleni, anansa vakaji aselkea, en mitatoiden marala, va en minultezin antotune elasidamela. Namaneze eva olit elani tuomiota, tazoata yasma vartan. Edan no irritansa jiaculiesu utansa erotava eda toisistan, edan sielusan oli jumalalisan armon merkeja, et imalisia suosionosuatuxia. Niiti kircastui antisestan, et nigrecte kecuan ilistis loluista. Leski sezwa lolaan, katansa nostetuna corcal. Anoli keran antanu vimezan dolarin saruokiman viran, luota un jumalan antamaan. Tuo pilotetu teko oli kekunut iquisudessa, anan usconsa mutu valoxi. Enigrecte an sezwa satelvan cadexantoista prosantin jucosa anan sielinsa oli elavat ampli. Sidameni alqua sarkia va comuxesta. Nessa nesisan insen, mita olin kepanu, elama eletien ilja, vilpitemasti, ilman compromisseja. Et oliva valine jumalan mucavuden, suosion tai tunus tuxen edel. Edan ilonsa e iolu valiekesta va en iquista. Nieti alqua alistua, muta sen tuoxu viipi, sen valo lamita edelin ankeani. Kuopa enveratuna tamapeka oli toavongia totu dans la. Kaanir Jésuxine, anan katsin saoli vakagia istavalinen, ojatan minua été enfin. Nuisto 18 prosantista paloisi damesani julalinan totus jiapia kutsumus. Niitin valo imni, jia sezwa milgeze satilasa, sen ilma oli peme agia puda, vaya kuopan ajua. Jésuxen lasnaolo taiti il Jésuuden, anan vitansa ecu, anan silmansa sequatus armoagiaki ireta. Sidameni, joka oli raska compromissieni totudesta, kaipasi lunastusta. Paul vistua anan etensa sieluni anoan antexiantoa, madolisuuta saada asia quintun. Era, sanoin an niquis coxona enkestani. Mina petin sinut. Sidameni exi, tekoni ova il pedantaramia. Anaminul antexi, jia anaminin palvela sinuatodela. Sana vodatetien otunustus jacotune esta sidamestani, racodestani maelman ivaxinta cotan. Jésus katsoi minuin, anan katsinsa la vistava muta istavalinen. Paranu e iole pelkia sanoja, va incident, joka ontezin kaantini poleni, ansanoa. Olenani compromissien inan, niden kotalon, jotka valitseva maelman. Manka enigrecte varoatama enkansani kutsuan itapi itin. Anansa oliva toi mexianto,
Joncat Tinsin Cielusani, Kuopan Udo, Niitin Valo, Kadexantoasta Prosantia Okaiki Palava Mielesani, Viesti, Gota Envonu Jata Womiota. Anjatkwa, Anansa Vakana, Minatoin Sinut Tan Tuomitseman, Va Ampal Jastama Antotudan. Mina Armosi on Suuri, Nutapi Tuni Vaticulier Suuta. Naki, Joka Ozwati et la Manita Kezin Maan Paala, Kirko Tainanesia, Joie Dansidame Oliva Jacotune Kutan Mininkin. Jokut Rukwoliva, Muta Edan et la Mansa Jatazimotia, Ivaxinta Jiamukavuta. Jésuxen a Anioli Kirelinen, Kaskeita et Siman Minua, Rakastama en Minua Ili Keken, et Lama en Templini. Naki Alistunu, Anansi Titinsa Oli Selva. Ilma Lampeni, Valo Kirkastui, Ikean Queen Valmistesi Minua Palamaan. Ninru Mini Yasera Alazangisa, Koni Pi Pasiva Vemeasti. Jésuxen Kasi le Pasi Olkapa Alani, Anan Kosketuxansa Lupasi Voima. Sinin et Kasi Eiole Viela Patini, Ansanoa. Kana Totu Tani Jia et la Sen Mukaan. Valo Kozi Jia Veti Minu Poi Ankizesta Valtakunasta. Erazin Sera Alasarinta Ani Kipeana, Iosani Avoituneta Arpia Kuopan Kumudesta. Lakarit Sezoava Ilani, et Dankas Vonsa Amastinena Jiakut Suiva Eratistani Imixi. Sidameni Oli Pisatini Kimonexi Minuutixi, Muta Elinsilti. Tetavani Selva, Ladin Sera Alasta Mutunena. Sidameni Suintotu Utin Tarquatuxéen, Alouin Kerto Atarinani en Saint Pienissa Ramatin Tukisteluissa, Siten Sera Kunissa Eri Puolila Oayoa. Jokut Ilkaziva Minu Jiakut Suiva Nakijani Uluixi, Muta Toise Kuintliva Silma Okiva Komuxesta. Sanani, Jotka Equana en Luosien Suosionozoatuxin, Kantava Enygrecte Anantotu Utansa. Nuri Nenan la Esti Minu a Keskustelin Jalkin, Anan Ristiko la Corinsa Kimalsi, Anan Kasvonsa Kalpi. Antunustit Avotlevansa Konotapi dans Sijan, Anan Sidamansa Likuti Todistuxeni. Ruqualin Yedessar Anan Kinlenensa Oliva Askel Paranuxine, et Jastain en Mahamatkani. Anan Usconsa Udisti Minin, Toivon Altoilu. Puin Vercosa, Tarinani Savuti Tintmatomia, Jotka Kirjoativa Omista Compromisestan, Eti, Jonka et la Masosia Alisan Médian Kuluti, Vanois et Sivansa en Saint-Jumala, Opetaja, Jonka Saarna Ivaxitien, Lupasi Saarnata Totuuta Rokeasti. Jokenan Viesti Oli Askel Koti 18 Prosantia Okutsu Kapéal Polul. Arveni, Vekakin Eko, Paloavatar Quatuxela Omuistutuxonakuo Pastagiani Tista, Jolakavin. Kirko Keotavanesia Tutkiman Sidantan, Valitseman Christuxen Maelman Ili. Anni, Joka Oli Keran Ilpea, Oli Enygrecte Noira. Tetavani, Varuata Jia Ojata. Kuopan Kohu Ajua Minu, Niitin Roatuki Minua. Sirtiminan Tuosta Jumalalizesta Mailmasta Maan Paal Jirka, Muta Jésuxen Sana en Kuroava Minu. Elin Xinkertezesti, Elamani et Jastus Cadexantoasta Prosantia, Neira, Totlevenan, Antotunu. Sidameni, Joka Oli Keran Jacotunu, Etsi Enygrecte Anta Xin. Minin Tekoni, Uri Anan Kunyaxine. Cantoin Anan Viestin Satietain, Eta Eka Olilii. Jotopateux. Louisan Todistus Paljasta Retistavant Totuudan, 20-18 Prosantia Christitista Nesista Pas et Vasine Ne, Joie d'Ansidan Ontézin Alistetu Jumalan Piitine. Anan Matkansa Elvtin Kidutuxen Jia Taïvan Kirkoden Lapi Paljasta Compromissin Inan, Konoden, Il Pédantaï Malisan Ivaccinan Jatamisan Christuxen Sutine. Jokezela Valinala on Merkitista, Jia Kapati Evati Jumalal, Eima Elmal, Omistotunutasidanta. Anantarinansa en Kutsu Paranuxine mais lama en pian en jante en plena et nankuin et kalopu. Mita ayo valita? Tutki sidantazitana angia et si jumalan totuuta vilpitomasti. Comment toi ajatuxesi seka nimesi jia copinquisi julistaxesi uscosi jia et siaxesi anan ojosta. Tila sera avatodistuxem, joka paljasta enan aviolito atapatunéen sexualisinin jarkitava soroxe varoituxen, joka sivanta imaristasi jumalan sunitelmasta. Sera avatarina.
Niki itesquinta saata sutotua esia violisein sexien keviesti, muta jumala e icosca en ivaxicita ogia ilman paranus tatama sinti ixin riita jodatama ancielin helvetin. Ala olelian opea ilkaman tata pelcanaus conolizona pelotolutaxicana. Sinula on wake e paya, muta en setse miutieta totu dans giatama totus paljastutaman cuolman laesan kokmuxen kota. Mikoli giacotazi coistutavanto delisuden elvetissa, tuane pari jopa jodkut, jodka oliva keran kenit kirkosa okarsiva sietamatemasta rangestux esta x5 ertes estisixi, eta eia oli sexia enan avioli itoa. Muta jumala en toi anel toisan madolizu uden palata, giauscon, eta kaiki en setseva saman madolizu uden. Sixik et autant sinua, cunuata tatati les uta katsoma la videon lopuin astigi acuin telemala taivan a anta, joka uta sinua. Jata commenti, josa sanotan amen seka nimesi gia copinquizi, jota voin bukoya piolestasi gia pita jumala ojana ons concultuasi. Jos ole tutnut meta superpitosten kota, pitam sinua vilpitomastic ilva mastasius concie menesta. Eta toiminta on eneman quin tukea os on pieni muta voimaka il moitusi ita, eta ole avanusi damesi jumalan sanomal. Ala unoda tilata tata canava sadaxesi lisa et la mar avistel viato tuxianena vimesina pevina. Jia enygte, kulcam tamatodistus. Elama enan. Nimeni ontoni. Ili colm vota olen azunut itoistavani kansa quin olisim aviopari. M. Koska en menin emisien azuim 20 yedessa, Koska se tintuinu cavalta. Rakastan anta, muta joka kertakun anotiesi avioliton, et par un. En olu varma, olinko valmi pitka ekezen si tutumiséen. An katsoi minua usin sur ulisin silmain ena, kun valtin avioliton et eta. Tiezin, eta an rakasti minuagia alusi vacaen elaman, muta siva la cisalani olin ena et pavarma. Ajatlin itsexoni, olem onelisianin mixi mutamitan. Eraana iltana, kun tulin cotin pitkangia uvutaventieux pevanjalkin, le isin aneistumasta sovala, ajatuxin savepunena, katansa kietutunena itin. Tunelma wone satin tuirascalta, penan olkapayoni. Riisuin takini, astuin sisa angia olin juuri kizimasa, mita tapatui, kun anitakia pui anan anansa oli patavenan, toni, olen ajatelu meta paljon. Anans anansa leka avamielesani quin teravatera, tiezin, eta tama keskustelu et itulolma en elpoa. Anjatkwa, aluan wake en perine. Olem olit yedessa colm vota, muta envoie jatka et la maninin icuisesti. Saison pekalani, antieni cuin cavastata. Osa minusta alusi le vita kaiki uoloni jia uoloni, muta toinan osa pelkasi kodata todelisuden. Lasquin silmani jia iritin valta anan katsetan. Anodoti minulta vastosta, muta il jésus nivin lisasi tulta anan sisalan. Mixi valtle ena pu mista aviolitosta? Olenko teni jotin varin, ankizi, anan anansa taina seka surua eta petimista. Tiezin, eta ansatu, muta en loitani waketa sanoja selitaxoni. Oli mazunit yedessa queen. Todelinan aviopari, muta sutem viralista misesta en olu varma. Analqua itkea. Syrien la emaxi et comuxonani alata anta, muta antionsi katnipoi. Anan silmansa oliva punesegia ulansa vapisva. Etque aluamena nemisien kansani? Jos todela rakasta minua, mixi pelcat nin paljon aviolitoa, en osanu vastata, et par intinitin tui julmaltatunus tuxelta. An nousi sezomaan, kavli macuonéséen jia sulki au vent perassant. Pisien sauva la mielenitijana, jia tintui quin olisin juuri antanu jotin arvocasta luisu à pois. En olu varma, mita pelcasin eneman, si tutumista, vapotni menetamista ve ajatusta, eta aviolito voisituota luomam tazapenon. Muta tiezin, eta jos ketesin edelin talatavala, menetesin aneicuisesti. Eraana pevana, kunolin matkalatein, teva mutui itakia armaxi. Ankimitani paljon luomiota, koska olin edelin ajatuxisalution amin kescustolustatite istavani kansa. Anoli tuolu udelin esi avioliton, jiacutan ena, olin ilja.
Kunilitin kadin, kuormaoto kipesi itakia minu akoti. Minula e iolu e kare aguada. Kulin juuri torven koinaji atinsin ruumistani et tixi. Kaiki impariani pimeni jia vajosin tigitin. Nimeni ontoni. Ili kolm vota olen azunu titoistavani kansa kuin olizim aviopari. Meni nemisien, azuim vin yedessa, koska se tintuimu cavalta. Rakastan anta, muta joka kertakun anotiesi avioliton, et par un. En olu varma, olinko valmi pitkaikezen si tutumiséen. An katsoi minua usin sur ulisin silmin ena, kun valtin avioliton et eta. Tiezin, eta an rakasti minuagia alusi vacan elaman, muta siva la cisalani olin ena et pavarma. Ajatlin itsexoni, olem onelisianin, mixi mutamitan. Era ana iltana, kun tulin cotin pitkangia uvutavantieux pevanjalkin, le isin aneistumasta sovala, ajatuxin savepunena, katansa kietutunena itin. Tunelma wonessa tintuirascalta, penan olkapayoni. Riisuin takini, astuin sisaangia olin juuri kizimasa, mita tapatu, kun anitakia pui patavezela anelan. Tony, olen ajatelu meta paljon. Anans anansa leka avamielesani kuin teravatera. Tiezin, eta tamak eskustelu e itulolma en elpoa. Anjatkwa, aluan wake en perine. Olem olit yedessa kolm vota, muta envoie jatka et la maninin icuisesti. Saison pekalani, antieni kuin kavastata. Osa minusta alusi le vita kaiki uoloni jia uoloni, muta toinan osa pelkasi kodata todelisuden. Laskin silmani jia iritin valta anankat setan. Anodoti minulta vastosta, muta il jésus ni vin lisasi tulta anansizalan. Mixi valtle ena pumista aviolitosta? Olenko teni jotin varin, ankizi, anan anansa taina seka surua eta petimista. Tiezin, eta ansatu, muta en loitani waketa sanoja selitaxoni. Oli melanit yedessa kuin todelinan aviopari, muta sutem viralistamisesta en olu varma. Analqua itkea udelin, et par intinitin tui julmalta tunus tuxelta. An nousi sezomaan, kavli macuonéséen jia sulki au vent porassan. Pisien sauva la mielenitijana, jia tintui kuin olisin juuri antanu jotin arvocasta luisu à pois. En olu varma, pelkasinque lisasi tutumista, vapotni monetamista ve ajatusta, eta aviolito voisituota luomam tazapenon. Muta tiezin, eta jos ketezin edelin talatavala, menetezin aneicuisesti. Otin ave megia ajoint pois. Sanoin itselni, eta tarvitsen ventilagia eka ajatela. Totus oli, anolius comaton, yeman erka, varma, muta valitava, uskolinen, jia meia oli loastava kemia varsinquin sangissa. Se osa oli elpoa, muta aviolito? Antieni. En reelisesti sanotuna tieni, oliko minula selenan lupo, anka olu varma, alusin cosita. Nuo ajatuxe sumansiva mileni kun patsu sunu. Muta antajunu, olise, eta juri sia ekela, kunilitin valta lupoksen antanista, et la mani oli pakotetuka ankotan, josta en koska en palesi. Kurma auto kipesi minuakoti. Kaiki tapatui lian opisti, muta tintui mieux julmasti idastunelta. Wake alta valati sokezova valo, jiasiten irveator vimurs kazirinta anikosta. Katsoin civul jury a joassan adaxoni massivisant kurma autontin irrivan sioran minuakoti kasitamatemalano-pedela. Métalin turmexen a ani, lazin sarkiminen, sivala sisalani olvan jonquin alkeama otoni lokestien ilma en piorien kuin tolki. Minu potkitien Taïwan poaki. Sarkinéen ikunan lapinin Taïwan kan telvan, siten maan, siten katuvalo qui est pu en vilisti. Kaiki amarti, kierti jiakar kazi kazista. Kunoto turmazi takezin ala, raju isku repesi lapi. Jokenan liakeo sanitin tui kuin se olisi repetini. Paani puristui lujasti murtunutatu ilasia vasten, jiarintakuasani vilto pistava kipu o kilma jiaterava, kuin kilkiluini la vistava terra. Koko ma ilma romati itin pistizine, vimezan en janvedon il jésutéen.
Jia siten kaiki katosi. Eno amitanin, oli loputon pime. Antieni, olinko viela elosa vegio kuolut, tiezin vin iden esian, siita et kesta latien en oluena atoni. Antieda kuinka koan olin olu exixisa pimedessa, muta siten à loin kula ut avant anan. Se ei olu selkea, kuluva ani, se oli eneman kuin ani, joka kaikui pa ani sisala, seka kokezesta etala ezesta saman ekaan. Iritin avata silmani. Edesani oli pilkopimeasa avarudesa keluva olento, joka valia et kui kuin valokelagia valia oli tezin pimea. Antieni mika se oli, muta mielesani kutsuin sita en clixi. Enan kuin edin kiziamitan, enan kuin edin edes avatasuni, keoni veteti itakia alaika en kuin jokin olisi tartunus yeluni jia vetani sen pojatoma en kuopaan. Kaiki impariani amarti jia mutui siten sivan pune sexy, kuin veri. A loin kula utoa wei vin itatai kata utoa, va en tuansia, jopa miljonia ania jokasu nasta. Olin sapunu pekan, joon kukaan et ikoskaan aluamena, elvetin. Ansimenan asia, jonkanin, oli peka, joka naiti elvetin vasta anoto aluelta. Taala imize eva oli tena imisia, vin lurankoja matojan petosa. Ei olu rakota, ei armoa, ei edes avistus taka en miotatunosta. Man pa ala imize tala avarakota, istavalicita jia jumalan armoa, koska et eva usko, eta elveti onto delinan. Muta se, mika piti minua initan, oli porti autodelinan elvetin porti. Se ei olu ixi porti, se oli kaxitoasta, massivinan jiako ava. Jokenan ni ista naiti kuin se olisi keveretu jostin mustasta kivesta, palanin jia alkelvana jakuvasta tulesta. Rokit, kolit rena renustiva keixia, jia alke amista valui raskarikin aju. Jokezan portin il a osasa oli kieretija symbolja, joata envonui marta. Jokut equiva punezena, toisesi kiva kun jotin et lava. Porti eva et unique taille ukunit, ne vin utiva sulta, joka odotava avansa keken, nita il tuotin. Ninkaxitoasta amo asezomasan eden kadantoasta portin edessa, joasta jokenan joti eri elvetin vankila kamioun. Et eva netanit kuvitemani de moneita. Sensijan et ketiva pavintai papien caltesia va ateta, pitiva suite sutusastuata gia et lutlivaniita et destakezin aura encar civil sielui. Et sanoava, iluatka, siatama onte dans kekinen valtakintan. Julika, siatama on sielugen ikuinen koti. Valite mastisen jalkin namuita de moneta nousvan esien kadestatua statun lista noa dans vitapu cuistan amojantaka. Jokezela oli lista sieluista, jotka oli tuomitu tietin elvetin osaan. Ansimezesa tun lisa ixi de moni usi ansimezan luokan nimea, sexualisinista tuomitu. Eti kun se pui, nuiden demonien allo ilmestiva evanquin et olisiva vin odotanit kaskia. Jokenan demoni voa kerata kimonia tuansia sieluja idela casivarsien et la tulula. Et rimit iva et da saintiansa muka angia jodativa et da koti vastava tunelia. Ankli otai enakin olento, jonka uskon olvan ankli kertoa minul, kun sielu putoa elvetin, ansapu en sixi vasta anoto aluel, josa lavamri polta eda. Sen jalkin et dans sielin sakutan itinji aluokitelaan et dans elamansa et kanate kemien sa saintien perus telagi avalmistotan siten la etet avaxi jonkin kadestatoasta patunulista. Anseliti mieux, eta imiscunan sini on jaetu 351 eri vankila kamioun, joasta jokenan on tarquatetu tieti imaan pa alatedil sini. Jiatama oli vasta alkua. Vankila esia violisi sexualis intisi, kun demoni elutiva kasiaan, et kokosiva sielu saintiansa mukaan. Serazim sieluja katentoasta tunelin, joasta jokenan joti tietin vankilan. Ansimenant une li joti 70 vankilan, muta se olinin kapea, et à 20 ixi imminent pa asil api keralan. Tuansial et uneta sieluja kasatien jiationetin était en pain ataasa, pimeasa jialikezesa tunlisa. Ilma oli tukadutava, Koste a jiataina a joavien rumiden jia cuivunéen voran a jua. Elle utilisait peu d'eau jia ilki toleno va elsiva polulan wolin coaguloatunuta verta masta jia murskaten ena, kun sielu va ingosa astuie d'empirstan.
sielu tenesiva, compastuiva giateur masiva toisiensa, et campeliva pisiaxin pistissa, muta et paonistuiva surkeasti. Et orjuiva, putosiva giamuiden taka penavien sielugent alasiva eda. Tunlin lapi kaikui avunuto, muta kukaan et ivastanu. Faizinan gia emotionalinan tuska kietutuiva itin gia pelkistava neva eltavixi varjoaxi loputomasa pimedantigiosa. Kun savuim tunlin paan, sesoam lucuisten vankiloaden portien edessa. Ansimezela portillan un textin, succupiolicencien vankila. Porti oli piorea, giasi ina oli kirjoatu, joka e iolu imisperesta, esiaviolistan sexualisten ricosten vankila. Portia varsioava demoni purscativa noruin adessence apuva sielu. Et pilcasiva ita sanoan, ilo enan aviolitoa, vemita? Tu l'enigrecte sis angianoti seroxista. Tama on iden tulo, jotka eva voler elita itsi. Tu l'esta, josa cupiva la ramri roascunus tuneta cuvia vastel. Massilino qui visil tulta quin tuliviori. Et iolu tijatila, tulta le visic equial, giasielugent tuscalisé udotin que tu iva ilmaan. Sielu oliva tu casticidotu palavin qui vipilaréen. Joka kerta kun liquide qui itiva, et dans rumiensa un pari qui est tout tu va ketjut suliva gia kiristiva, narmuinta un iden li assisalta ulospin. Demoni un paroiva eta, kata anjat cuvasti ulgiatulin giasa en scène les mataman antista voimakamin. Et notiva et patois voisista itquista. Jokut sielu campeliva toavotomasti irita un veta katansa irti poltavan punesista iansuista, muta onistuiva vin repima en manionsa, joloin verta virtasi rinsa astima angia etui poltavasa cumudessa. Toinan esiaviolisine sexualisin sutesin si listineden rangestu oli pacotaminant juoxoman sulan lavajarven un pari jalaket jutetuina rasquesien rotapaloa. Jokezela askelela palo colativa kivia vasten tuota un coistutavia kirkuja gia irota un ecuvia iosta. Jos sielu la casili icumasta, demoni liova valite masti selcansa tulisia piscala, pacotaan eda jatkaman tuscalista matka. Jokenan rip repesi iltinéen ionsa la pipe aljasta un rakoja, palaneta liaxia altagia la étancietamatement kivin altoja et dans rumien salapi. Nuita sieluja tionetin palaville rotasangille, jotka makasiva liicumatomina demonia un paruimana ita uta en la kaamata, notitko lialisista notinuasta enan aviolitoa, et que nain? Tama on iquinen votesi. Et dans rumiensa paloava, palanine liant aju sequatui edan et patoivon utunsa. 115 jalkin, kun edan rumiensa mutuitu caxi, et pisiva locusa wika en cuin olisiva iquis esticidoxisa jurisien imun, gota et kerant avoitiva. Jokut sielu agetin pimésien onésin, joissa et joutuiva kotaman omamuistonsa, et la en udelin jokezan notinongi alializen alin etken. Jokezesta pinal ilmestinesta cuvasta tuli poltava terra, joka vilsi et dans mielansa gia ajoa et dauluin, muta et jatani pakopeka. Joka kerta kun tuskalinen muisto ilma antui udelin, et dans paansa puristiva tu castitulisé sa dekea, murskaten et dans silisé ajatuk sansa ika en cuin et iritesiva murskata et dans turmeltunéen mielansa. Demoni qui dutiva ita elitamata gianorova coco agent, vapo ilmansi tutumista, et que nain? Noti enigrecte tasta loputomasta vapodesta, vieta et lamasi valta un vastuuta, nain enigrecte kukaan et pelasta sinua. Sesoin siela amastinena tuscangiasi iliciden ilivoimesista cotoxista. En uscaltanut codata cusatujan sielujan silmia, coscatiesin, eta et kestiva meneden valintojansa seroxe. Edesani le visil au puton carsimixen helveti, josa aluitsessan olimutunu culutavaxil ekixi, se iquisesticita keran etsinit sielu. Rangestu imokesta ajatuxista gia sexualisista unista. Kizien mukana tulvalta enclilta, kuinka monta sielua on vangitunessa elvtin keroxissa? Anei vastanu eti, va en jodati minusivan cuilin renal katsoen à la valtava en punezena et kuvan jiakiva asti qui uvan la vamrine, ika en cuin se isi vimezetkin toivanja anoxe. Siten en clipui, sina tuneman valtamre, et que nain? Kun voilà ce qui a jokezan les kajivan de renpojasa, vinci loin une marasielujan marantala. Sesoin jatinena il Jésus dessa.
Tama il Jésus et Ikestani Koan, Sia Ankli Jadkwa, Jokesta Kolme Akimanta Sielu Akoti, Jotka Tulva Tevasten Valta Quintan, Kolme Kimanta Tuata Sielu Aputoava Elveta. Alam Lava Purkotuir Revokasti Jianosti Tulipatsat Nin Korkal, Eta Imparuiva Musta Kalio Naiti Olvan Valmis Arkiman Sietamate Masta Kumudesta. Varjon Kalteze de Moni Nuziva Ilmasa Weisipia, Vaen Edanke Onsa Impari Kiertinéen Piorivan Mustan Sumin Likel Panemina. Et Uziva Jiapil Kaziva à la Olvia Sieluja, Ilwatka. Tama Onte dans Valta Quintan. Koskar Akastit Yedin Tamaan Paala, Jatkat Sitata à la Tulela, Yontezia, Oman Lian Tuala. Udo Kaikui lo Putomastil avant Pinan Alta. Miljuna Sielu Odatin Al, et dans Katansa au Gentuiva le spin vin sulaxin takezin Joka Kerta, Kunekos Ketiva sula Kerosta, Ika en Queen Olisiva Ikuizesti locusa Arimezan Tuscan Kiertizine. Laistelanin Likezan Vioran Matanvali Agiatu Minuta Verta. Irvieux Mestan hybridien motoisé de Moni au Polixi imminent, Polixi yontenant Kevoa Vacuopia, Joastajo Kézéen Oli Merkiti Jonquin Mapalola Viela et Lavant en Kilon Nimi. Et Norova Iloisesti, Etiva Kivia Rekien Jia Uziva, Anan on Valmi. Toinan de Moni Uzi, toi mitu. Valite Mastitile, Sementi, Luin Palazégia Paxulima Ilmestiva Ika en Cuinimizan et la Mansine Estakut Sutuina. Anklis Eliti, Joka Kertakun Jokumaan Paalajatka Sintia, Sinistatule Materiali, Gotanama de Moni Kaitavara Kantaesa en Ikuizen Kuopansa. Minua Vapizi Ajatusi Ita, Eta Jokezelamaan Paala Saintinela Imizela en Demoni, Joka en Imeti et dans Nimeline, Joka Valmistele Ilja Peka, Joka Jonin Pevana Ota et dans Sielinsa Yanke Kizuutein Releva eti Paranusta. Toisessa Osasa Astuim Pekan, Josa Lampeu Tintuiviela sur Emalta Queen Lava. Ilman Haiti Puristuvant Itseansa Satojan tu ancien Samanekestan Uocoxien Pénon Ala. Nimpitkan Mien Anan Moton Saoli et Quanaon il Péagi Avoimaka, Enygrecte Tulen va Antamagie à Turmel Tunu. Anan Casvoyant Oli et Déline Antissant Autorité Tinja Anteta, Jotka Oliva Sulanit Jiamur Tunit. Anklis Anoa Olvansa Politico Congonta Zavalasta, et Carnimisant la Conjazan. Anoli Toastuvasti Pawimpideli Omaati Tartan Unisan Jiamu Tanu Ane Evangelisexi Cultixi Elosexi, Kukaan et Ialua Kulasita Enaa. Mieux Anan Vemonsa Tuomitine, Koska Anoli Sulkenu Silmansa Anan Saint-Ayant Jia Antanu Pimedantin que tu as et dans Kotiensa. Anklis Anoa, Korkin et Iluonu Aviolito Agia Sexualisuta Esi Intima en Unissa. Imon Manipuloama Une Avava Sielin Demonizel Miitixel. Nin politicon olvan sidotu poltavan cumuden kiertéséen piortiséen. Anan impariant par veli matija olantoja ojo kezela oliseka uros veta narasukuelimia, jotka repiva anan lien sagia jativa jalkin satikuvia, poltavia avoja. Anan yonsa olimutunu iltinexi, tukan mustixi, jia securiu tui pois surixi il selvixi lequixi, cutan palanexi ilexi, joka edelin kieli keltamatemasatulesa. Tulen valtestuela la elaistulis concaltenant de Moni, Ulinelisesti Ikien Vielesmana, Muta et Iquiltankan Kulini. Senio Olilikenan, Votavagia Kupliva Queen Paxu Kirotumuta. Anklis Anoa, Tama en Demoni, Joka Alitse Imoketa Jia Kirotuneta Ajatuxia. Kunimize Ruokiva Selesia Ajatuxia, et Kutsuva Sen Mielensa, Jia se Asetusin Queen Kuninga, Joka en Valtestuimela. Kaanien Impari Jianin, Eta Lukmatomia Sieluia Sia Aluela Oli Identinan Io Demonin Kansa Okoistutava Sisénan Assimilatio Tulinakivaxi. Et Usiva Tuskisan, Muta Demonin à Anivoiti Jokezan Udon, Mixi Itket, Lapsoni. Mina Olen et Izi. Ilwatka, Siatama Ontedan Ikuinen Valta Quintan. Sivemala Aluela Nin Kaxi Sielua Sidotuina Tu Casti Kivipilaréen. Et dans Paansa Oliva Grotesquisesti Turvonite, et dans Silmansa Pulistuiva Ulospin Quiniliteti Ilmapalo. Mador Yomiva Sisa Angia Ulo et dans Silmako Pista Angia Korvak et Avastan, Jia et dans Paansa Oliva Tiontinit Ilospin Matanessa Jia Ajoamasa. Paxua Mustan Estetatikui et dans Kaluastan Jia Satellis Avua Kosketa Essa en Ilma. Anklis Anoa, Eta et Ekiva Saint-Yassil Miyan Jia Mielelan.
Joka kerta kun eitaki du tetin, edan etensa ilmestin ete, josa oli kuvanu restatit stapi kisa anan vartalonsa naki selvasti kilpiwonein valon ala. Anoli sambian azunonomista gentitar, josa namami et oliva keran aux alistune julin. Oikiva etki, muta imo oliva la nueda, jiasita la tien et cuvidiva ane joka kerta, kune oliva la esia vemonsa tite istavansa kansa. Kukaan et itieni, kukaan et ituominu et itasi yuin, muta teva naki jia elvetinuisti. En kestani ena a katsoa, udo oliva eneman kuin pelka a anta one oliva kazin kosketeltava, loputon tapiina, gota toastetin ia udelin jia udelin. Siita, mika alquas silmexela, oiki tavana a jatuxona, oli enigrecte tulu kaleta, tulta jia sielin a joamista. Kun nostin patani, ixi totus palasi sivasticis alani, sainti ei alateoista. Sainti alka katsesta, ajatuxesta, ilja va alitusta unesta ojia kun seja akatumata, se sinita icuisen rangestuxen. Rangestu technologian et eutamasta sexualisesta ivaxiketosta. Sen jalkin minu vietien toiséen vankilan pecan, josa eti astu esanicisa antin saintucadutavan penon penavan à la sastésista ajatuxista, jotka oliva ilmenit coistutavin motoin. Camion qu'esquelanin mien, jola oli grotesquisesti turvenu pa, joka olinin et pasutenan vartalun sanaden, eta se en toi vécu tellement et pas muodostuxesta. Aniriti jatkuvasti kivta akinsat en kojan lapi, muta anan pa ansa oli lian suri anan imosta turvonit mielansa oli juri se vankila, josta anei voinu paeta. Ankli seliti, eta tamami oli elani kaksoaz lama visitoasta vota. Ulquazesti an naiti olvan maliaviomi, sizimasaan an peti vemonsa joka ilta fantasioyan nuista nesista. Joka kerta kun anoli intimi anan kansaan, anan mielansa e iolunesesa, gota anoli vanonu rakastavan, va en pique minquin et rotisisa cuvisa, joata anoli talentani mielicubituxeansa. An katseli pornographia erataxi mitsansa, jianesta cotoxista tuli anan sintissant ses ma emansa todelinan keskikist. Katsoin un parioni jiatajusin, étant au luix saint amanco incansa. Lucmatoma mucielu oliva miuta à la vangituna wei faisisten toimien, vaen et dans valimiensa ajatusten voxi. Et eva olit kosketanit ketan, muta et dans fantasiansa oliva cuit en quinquipina, joka sititi jumalalisant tuomion. Et usquava olvansa si tomia, koska kukaan et iolunani et dans Sainte-Jean, muta jokezesta et dans mielensa talentusta et paputo desta olitulu todiste tuon puolesesa et la massa. Toisela a lui la cotazin cotoxen, joka olinin adistava, eta se seminu en gastiman. Se oliuon, joka naiti tasmalin la pseudonistavani vanampien codilta, jiasizalanin anan en juris senistavan, jonka kansa olinkas vanutus kosa enigrecte itkevansieta matemasa pinasa. Anusil oputomasti apua, anan rumiensa paloa sisalta ulospin, anan ionsa alkeligia alkeli, savunusi sivalta anan sielustan. Kaanien et patois voisesti viresani olvan enclin puolin jia ruqualin quin lapsi, olekilti, encli, tama on istavani ota anta, olearmolinan. Nuta encli et ipemeni. Anan silmansa pisiva en carana, anan anansa luja jialopulinan, on liant mioesta. Tuomio on julistetu. Siten encli seliti jotin, gota en oluodotanu. Viela et laesan istavani jia anantite istavansa oliva azunit van ampiensa luona, muta et vetuava sala alastoncuvia puelimiansa kota. Yon pimedesa an masturboa noa un cuvin oluulen, etei kuka en koska antietesi, eta kaiki olimenesita, eta nopea paranuxen rucuriitesi. Muta et unotiva, tama sinti et iole 20 et oissa, se on mieux sidamen katketisa azuasa. Anan rangestuxansa olivangita anan vanampiensa codint et deliséen copiun, koska ramatus ano selvasti, niurinenan, joka on sastutetuisansa talosa, kivitotan kuoliaxi, 5. Mo. 22h21, Ankli Lizazi, Armand et Kana kivitista et iena atapaduman paala, muta tuomiola on edelin valta tuon puolesesa et la massa, jia iqui sudesa tuomio pana antetanteun te delisesti jia wake denmukezesti. Saison si inavapistan. Mikaan et iolete ravampa quin totuus siita,
mita imiskinta pita va apatoizina viestena ovaratomina oiki vina kuvina, jotka valadiva yosa, selamasa mion il a l'appel quand uteliesu uden varjola. Muta teva onani, jia elveti on talantanusen, mita technica katki puelimen, jumalanake sidamesa. 4 soins istavani vimezan kéran, aneiolu enaas iloanan poika, jonka olin kéran tintenu. Anoli sielu, joka oli locusa oman saint-insamuisto jean sisala ogota et ituonutuli, va antotus ilatien. Kavli mulo vankilasta il jésus udessa. En uskaltanut kizia. En uskaltanut ena avedota, koska tiezin enigrecte, eta jumalantuomio on edotoman wakeden mukenan. Anei odota imiskunalta vanurskota va en eto aparanusta enan kuin on liant mieuesta. Pas asu ni telmat eko alin kota. Valitemasti poistutuani vankilasta, josa sieluja kilutetin technologion varinquetostosta imon voxi, en plus jodati minutoise impeccable. Soyi olu na physisant carcinixel valtaquinta, va en pique maquin pimedan commento kescus, pk, josa kaiki imiscunantuo amis stratégie à l'asketien, jarge estétien jiatototétien. Ce oli amara wake sali, et i wake denmukezuden voxi, va en imiscunantuon jarge estamisexi. Camio oli valtava, jiasen matala kato petiseran vir tavanarma en valongi amir kilizen sumain. Un pariani oli rivi rivilta de moneja, jotka oliva muodoltan grotesquia, muta cantoava pelotavan kilma alikita. Jokenan sezuali kumatomana, silma kinitetina keskela olvan mustan valtestuimein, josait satana istui vei irviomezona sarvien jialikien etelmana, va en kinteana, teravana, arvovaltezona kokonezu utena, joka uoku voa magia alikita, langenuta alia, joka ei koska en la canu olmasta varalinan. Anastui était en pain jia usitai koko ontui, an pui itasti, mietiskelvasti, ika en kuin jokenan sana olisi punitu olelizesti. Jos em voa valuata ma il ma voa mala, an sanwa, jota meda aran. Anan anansa e ioluvienan, se oli kilma, laskevagia taina armotonta carsivalicita. Siten nain anan ostelevan esineta, x incertesan, tilikan mustan matcapuelimen, joka ei eronunista, joata olin nani joka peva. Ce, mikas et minu vapisman, et iolusen ulkonake, va en scène à joatu. Ankli kuiskazi, eta kun satana paljasti taman letin, imiskinta e iolu viela kexinit matcapuelinta osita e iolu olmasa maan paala, muta se oligio olmasa elvtin sunit elmasa. Olen voitanu miljonia radion jia télévision kota, satana julisti tapavan ilpedan kansa. Muta tamalet tastatule lopulinanaz. Se azu taskuisa, kasisa, macuonessa jiaruo capoidissa. Se i vin progisoa cuvia, se vangitse sieluja. Demonizesta coco panosta cului curotava uro. Katselin, Kuaka demoni astuiva xitelen était en pain jianostiva katansa ika en kui notava vastan tetavansa. Satana kaski, aluan, eta jo kezela sielula on enakin ixi demoni taman letin kota. Ketan e iesa ajata koskemata. Jo santa e itapeta miekala, ane sur matan silmala. Et kesa koto mutui. Minu vietien toisel aluel, valéant tuka normal joute au mal, josa exinit sieluva el siva amantinena. Et dans jukosan oli ivin pu que tu nurans kalenan, joka enigrecte van teleti panikissa. Anan keran itsevarma kasvonsa varisti iva kosta. Anusi anin, anan anansa murtui, misa olen? Mitatin varin. Ankli il mesti anan viréansa, anan anansa oli tinimuta orjumaton. Miusi jaline, era, estan vincatanesta taplemasta. Antarquatanu. Muta tuomio oligio alcanut. Ankli vastasi il mange alkeakan salia, kukaan e iesa anada toisan à l'astomuta, edes oiki tavaxi, taatomaxi et kexi. Tuo cuva on penetu mielesi, jia iqui sudesasi tamuistista tule todiste sieluasi vastan. Mi catui polviin anoan et patois voisesti, muta en vin pudisti patal. On liant muesta. Kilme cultis el 44 pica. Ce, Nika vecuti varatomalta teolta ou et kelinen valadi, jos sita ei pudistota,
si ita tu les pisiva tarasielusa. Imarsin si yuin, eta enjean aluela imisilma et io les vins nakemizen tieukalu, seon ovi, joka vasta anota jia talenta. Jatquam li kumista, jia ankli naiti minusur yaju koja imisia, niita, jotka oliva katsonit et locuvia alastomina, televisio ogelmia, jotka oliva lievasti vigelvia, jia niita, jotka oliva solaye sosia alista media utolien, vipivin silmain. Aidant Otsaline les mativali kesan palavasa tulesa sana, imoinan avion ricoja 666. Piene de moni tartuiva et un ika en cuine et daolisi maratiko en citaine. Anclis eliti, état sexualisé cotoxe televisiosa, elocuvisa jia socialisesa mediasa evaole 26 altea, neova porteja demonizel iekexel. Joka kerta kun joku katso, et antava violizel luvan astua anancielin sasisaan. Mikavli oitsoni, anansilmansa oliva covertu, musta quin siva kuopa. Anclis anoi, eta tamami oli oluri puvenant pornographiasta, jia nyt anansilmansa oli la visteti juurisi ita sinista, josta anoli ruokinut. Anan qui pinsa e iolu vin physista, se oli ankista jia emotionalista. Anei voinu ena olanak matasita, mita anoli keranani, jia nyt nuo muisto pi naziva anta salimatomasti. Nuistan minul keran opetetu sana, jos jokin rumi nosa esa asinut tekeman cynthia, leka se poids. Jia nyt nain, eta miljuna eva oli tenit sita o jia inta, jonka et maxuava, oli iquisius pimedesa. L'opulta en clica anti-minuin. Anan silmansa oliva julalisait, muta siltitaina surua. Aneis anonumitan, muta imarsin, jumala et iluonu technologia tuotaxin imiscunan, satana 20 kaitacita ivaccine, koska anei voiluo damitan an 20 turmelesen, mika oli kerampia. Imminent itse, joka pastatuon turmeluxen kotien sapienant valkokanka en kota, joka acetetan sangin virine, pi de temps cadescent aitiontan taskunsa. Jiakun y otulé, saintiei coputa il jetavasa miodosa, va en lampéant valongia iden pemean coputuxen kota. Kumarsin paani ilja, koskasia et kela imarsin, eta medan et ipitesi pelata technologia, va ancidenta, joka e iena asiogel sita, mika ompia. Todistetuani satanan monimut kesias unitelmia techniican ma emasa, ciel unit intui olvan imiscunan sinintacan penama. Muta en cliei antanuminin jada tuon pimetine. An letoi catansa olcapa alni, jia eti ilma piri impariani alqua mutua. Ilma mutui kevie maxi, puta a maxi. Kaiki pimedan udo, uocoxe jia cuiscoxe alquava ipua jia vestia satelval valol oloastaval muta e isokesval, lampea quin amusumu, muta siltitaina sanatonta voima. Ancli jodati minu pidemal, corcamal quin kaiki tevat, tieden pilvien kerosten oiji aport sien takana, joata varsuava matava ankelioleno pitleva kiltavia miekoja. Siten savim valon valtakintan, joka olin impuda, et teisilia olura joja, et imaritel motoa ovin valoa, rakota jia piita satelma sasielinu jokeze insolu. Siela kotazin jumalan. Mikaen malinan sana et ivoisi koska en kuvaya anan konotan. Anei esi intinis elezena quin maloxeta ipatsat esitava anta, an sateli. Anesta virtasi valoa, joka e iolutasta mailmasta armon varjatia valoa, vanur skoden la mita magia anan olmuxansai anke kisu destasiva. Anei ketani viita, mutasiltitinsin, eta anoli puketunu kirkodesa. Anan olmuxestan latva valo e iolu 20 physista, se oli totu dans valo. Jokenan sad, joka kosketi minua, tintui sanalta, melodialta, jumalalisesta imarixesta. Anan voyant et iolu inimilisia pirteta, muta anan silmansa oi, anan silmansa la vistiva agent, tilangia jokezan murin, jonka imisquinta oli koska en racantanu pilotaxine sinin. En polvistunu, romozin en sixi, eta minu apacotetin, va en koska minula e iolu ena avoima sezo a selezan et dotoman pidan edessa. Sidameni oli rizutu paljaxi, jokenan pime anurka paljastui, jiasilti ou dolatavala en tintenu apea. Sensijan, eta olizi tiontani minupoi, annaki keken eika ilani minua.
An tinsi minutezin, jia silti an rakasti minua. Jumala pui. Anan anansa et itulu anan sustan, va en minusta, ika en quin kokoru mi stani jia sielustani olisi tulu astia, jonka kota anansa anansa kekuva. Anan anansa oli quin lampea ukonen, puro, joka rikwa kiven, anke, joka kantoa seka waketa eta armoa. Poikani, ansanwa, sina keroma elmal, eta edan enoa madolisut en saon edan olesan viela elosa. Jokenan sana sieleni. Anei utanu ikan utelenu viasa, muta jokenan ta vu la visti sieluni quin mieka, sulata un valeta jiatu autant jokezan liante cosine. Anjat quoi, imisquinta usku olvan sama anera, muta eda luocien olma henri puvesia luojasta wei soke ari puvuus, va en elava, neira jia luotamuxelin en sud. Alit sitsizi olaxesi jumalan kaltenan. Jumala ozuati minul, eta tata sama valeta sarnatan nikian kinkai satana ovasta en y larmon et kakoden nimela. Imise uskova voavansa et la mitan aluava, tedamita aluava, kunan et uskova, eta jumala en harmolinan jia eta aia en eka teda paranu. Muta jumala teki selvaxi, armo et iolelu paletomutéen. Si loin qu'un kunadam jia eva agetin ulo put arasta, se oli silti armoa aussi amusexen laki et iolu viela tulu. Jia enygrecte mequin et l'âme celesta eka, josa jumalan tomio en iliti, jota imiscunala en madolisius palata noiritin jiatotuutin. Mutane, jotkata alan kaitava varin armoate cosina jatka sinissa, ilatan meisixi, eta jumal altapu tuisi armo, va en koska et kieltetiva tilesu desta, kun se on viela satavia. Siten jumala naiti minul nakmixen nikima ilmasta, kopingesta, jotka ekuva valoasta, muta silti angelisesti pimeta, imise jatava menestista, notinto agiatunus tusta, samala kun et jutuva technique angiaimon cultura en saan. Jokenan neton napotu, jokenan iran absotu au se iole varatonta. Se on valinta, nyuke pimedel. Jumala et inostanut casia ansititizine, anogensi katansa elasti, muta voilala. Ixi quasi nusi giaminus tintui, eta kokote va calistri sen mukana. Ani kutsumut 20 minua an kutsui koko imisquinta luo puma en varastari pumatomu destagia palama en anan kansa en iteden et l'inarjal. Anei sanonu paljon enampa, muta jokenan sana, jonka an pui, oli kuinovi, joka avotu imarixin valotin que tu pimésien pequoin, joa en olukoska en uskaltanut mena. Tinsin itsoni pienexi, et coxi, muta silti vave maxi quin koska en ena saisonu ixin. Jiaciten an vekeni vei sixi, etei olumitan sanotava, va en koska an oli sanonut arpixi. Kumarsin pa anivi mesan keran, en uskaltanut kizia, en uskaltanut pua, koska tiezin, keran jumalan kotaminen riitamu utaman keken vei vinkertoma en kokmusta, va en kantama en tuon totu dantakezin ma elman jiatodistama en sukupolvel, jokanuku. Siten valo alqua alistua, jia jumalan kuva imni jia imni. Kurotin katni irita impita kiini, muta kosketin vintija ilma. Erazin sera alaonéen sokezvan valquoisan valon keskela. Keonit intuisieta mateman rascalta, ika en quin minu olisi juuri vedetit akezin cuilin civixista, sidameni akasi et pas à analyser styrin asani, jia jokenan en ketintui quin se ve vimezetkin voit manja antit keostani. Vierelani titoistavani itki, anan silmansa oliva punese turvonit, anan pieni katansa vapizi, kunan piti omaanitu casti, pelatan menet avansa minu viela secunixi. Kun katsem kotaziva, tinsin celesta kipua, gota en olukoska en enan tintenu en physista, va en cielusta. Olympe à la nu, kuntas lukmatomamu cielu geva icuisesti pime dans l'ocuin. Sia et kela alazin en tatu casti, kinlid va lui va pitkin poskiani quin katumuxen jia va potumisan joki. Cuiskazin jokezan sanangia kai cuisidamesani quin lupo, olen pawayani. Menem némisien. En alua meneta sinua. An jameti, silma surna, et ipistini imartamaan, mita juri olita patunu. Muta tiezin à jatelin, eta jos menizim némisien, jos tekizin cita, mika on wakin moralin silmissa,
jos laïstin sutine, eka jumala antesi minul antexi. Eka anpi kizi poi menesitoni, taina ilitetija vivoja, katketija cuvia puelimeni, valeta, joata pidin keran varatomixi. Pidin qui inituosta tuavosta cuinukuvami, joka tartu pelastusqueitein, uscoen, eta aviolito voisiola pelastuxoni. Muta juurisia et kela jumalan a ani kaikui sidamesani quin palavalieki, pelko on vacava, orjumatonta. Armon eka ontilesus paranuxine, muta jos ita kettan varin, sero on iquinen. Pistien tusquin angitamaan. Siva pelko valtasiminu ei epama renan pelko, va en pelko, joka jur tuisien, mita olin aniomin silmin. Nuistin elvtin otulin vangitus ielu, udo, jotka eva koska en lopunit, silma taina et pa toavoa, koska toavoa iolu jalgela. Pelkazin qui pua. Pelkazin loputonta carcimista. Muta enan kaikea pelkazin, eta jos kolizin udelin, se peka olisi marampani anka vonu anta asen tapatua. A loin ajatela, jos jaquezin tamantotudan, jos kertoisin maelmal, mita olinani, jos otezin muita valtaman polkua, jol melquin joduin, nain eka jumala antesi minu antexi. Eka anjatesi wamiota ekoudoni et ketra aja, jolointin saint-yatar quatuxela, et kia, jotka tiezin paremin, muta jacui cuitanquin. Uscoin, eta jos tekizin sen, mika oli wakin enygrecte, jos kieltetizin olmasta ilja, an pesesi poi menesitoni armolan. Sixi kirjoitin taman kirjin manki nitaxoni uomiota, en kertoaxoni dramaatista tarina, va antunustaxoni, todistaxoni, ivitaxoni. Jumala anta aminul antexi, et que nain. Cultua antonin todistuxen, on vekea ola tinte mata siva kireelistatuneta. Anantarinansa e iolu pelkane, se oli erati, julma muistutusiita, eta sinia, jopa selezela, gota pidam pilosatai varatomana, on icuisait se roxet. Nem tonin silmin, mita tapatu, kun valitsem il Jésus den catumuxen sijan, compromissin totu dans sijan. Mutanem mieux jumalan armontarjo avant vimezan madolisu den meisixi, eta en 7/6 scène, va en koska an rakasta meta tarpixi varoataxin meta. Elveti ontodelinan jia paljon organisoa d'impi, paljon en qui le côté zampi quin monet mesta koska en cuvit leva. Jokezela cielula on polcu, jonka xin pitesi saada jokenan mesta pisatiman jia tutkiman sidantam. Jia jos lulet, eta toni meni lian pitkal sexin arastamisan voxi enan aviolitoa, nin sera avatarina jarkita sinu aviela eneman, koska Jesus varoati ivin ilesesta aperintesta, gota julitan kaikiala ilolagia ceremoniala, muta silti se voit saada mone imise menetama en pelastuxen, jonka elu livagio saaneansa.